Louis. Amalkan amal kamakainan luas ni kuliah ni Tuhan tadi HKBP dulu Naulion atas kawan ni di HKBP luas nampak tahunan di bagasan sedarion di bagasan tikion tanda tangan okuma prasasti naung marumur kuliah itu hata di tahun di dulu Naulion 100 tahun. Saya di pas-pas itu hata ma sudah laun na saya laun di HKBP dulu Naulion dohot di hari-hari nanengro baik sangat di warna dohot hadingganan nimbul ni sudah masih melihat di HKBP dulu Naulion. Bagasan buat di mata anak-anak dokter di Purbadia mah ku tanda tangani prasasti. Amin. Rabat dok kita horas dulu kali. Horas. Jadi Tuhanka, orang maaf kita, udah kami maju ekos ini satu di atas stadion, di mana terjuru di nomor onom Kor HKBP Dolok Naudi Dor Kor Dinas Resort di acara nomor 10 sada manang pitu Rade Malon Kor Saudi Dohot Ama Par Kalidorbot Ima nama orang non diulota sajadia alani mereka mahita nomor 657 Jubiliu di dunia.
di bagasan serep dot kolong ni rohani Tuhan debata talasoma pasarota di tengah-tengah di bagas jorona sadarion. Edep kamu mai bana, kamu ma patinaroan upuji bana, manonangi mahamu tarimut Tuhan ngongan, akan abinan naik sulena. Ale Tuhan debata, ingot kami dosa darion hinadenggan di basam, napajonjong huriam AKBP dolok nauli resort Kutabaraton, diramoti, jala di padilukodo hami sian ragam ni maulon, marhoi, jala tulang tangis do ruas dohot patalun huriam, dimula di parjonjong ni huriam. Alai nuai marlok olok jala matiroha mahami ala nunga huyahami hodo raja Jehovah Zebaot ua tidak kok kami manuai inatikos ni hatam na madok salut nado manupak tunadenggan di akka namat holong miroha di dibata akka na ginona sian pahinatian Pinuji Maria Bapa, Amin. Kuasa Yesus Kristus, namun pas-pasmu kita dalam pas-pasmu siang pada hijau di bagasan Kristus. Di bagasan serep dot uduk niroha tu dibata. Talasod do parsarata di bagas jorona. Maka lason pesta mengopoi bagas gereja AKBP dolok nauli resort Kuta Barat Sadarion. Marlok-olok jala maksisiroha mahita marsoba tu dibata. Kaubasi marwakta marsaur tumangion hatana. Robe mahita mardogan las niroha mamuji ibana. Marete mahita dia patuluhon jonjong mahita.
Yesus Kristus di perbadia. Amin. Semono hata di Tuhan Yesus akan nama semalemi